къазауатха тургъанбыз. Уллу таула бояла къызыл къаннга, алан халкъы бирдем болуп къопханбыз. Кюбеледе болгъан амур даркъаннга. 1941 джыл 22 июнда Германия бла къазауат башланады. 88 000 адам джашагъан Къарачай автоном область фронтха 15 600 адамын ашырады. Аланы 50-ден асламысы къралны мийик дараджалы саугъасы Совет Союзну Джигити атха тыйыншлы болалла. Къасайланы Осман юч кере, Багъатырланы Харун, Деккушланы Магомет, Бадахланы Хамзат, Къаракётлени Юнюс эки кере теджелгендиле ол саугъагъа, саугъаларын бермегенле ансы. Немца аскерле Къарачайгъа киргенлеринде Семенлени Исмайылны социализмни джырчысыса деп, Исси Суугъа, Пятигорск шахаргъа гестапогъа ашыралла. Джолда анга къачаргъа болушалла. Ол талай заманны къызыл аскер келгинчин джашырынып джашайды. 1943 джыл 12 октябрда Совет Союзну Президиумуну указы чыгъады. Анда айтылыннганнга кёре, къарачай миллет сюргюннге тюшюп, Орта Азия бла Къазахстанны джерлерине барлыкъла. Ноябрны 2-синде 70 000 сабий, тиширыу, къарт Шимал Кавказда джашагъан джерлеринден сюрюлюп, Орта Азиягъа ашырылалла. Биргелерине джукъ алыргъа къоймай, адамланы ёлюмге, Азияны къыш сууукъ тюзлерине аталла. Къуру сабийледен 22 000 сабий ёледи. 9000 уланы Экинчи дуния къазауатны джолларында къалады. Чёлюбюз болса, къара къанлы сарыуекле джетерле, ходжанлагъа чигинджиле битерле. Хей, аланла, ант этейик бир болуп, аллыбыз тюз, артыбызда тау болса, бир этекли эки тёппе сау болса, алан тюзде къара къанлы онгдурмакъ. Къойларыбыз отларла джайлыкълада, гыбышыла тешерле ауузлукъну. Бизни къызла эки эшме атарла, ышымларын джылтырата батырла. Кёк кюменди къысылгъанды тойлада, акъ кюлменди кийилгенди отоуда. Бал джагъайыкъ алан къызгъа, хей, марджа, тухтуйланы хазырлагъыз, аланла. Эй, аланла, къазауатха туругъуз. Тенгизлиле ёзенлеге кирдиле, бийик таула артыбызда къалсынла, тулпар къанла сакъласынла ёзенни. Къара кюйню джырламагъыз таулада, атлы ётмез биз саулукъда джашыртын. Къара къойла союлурла къууанчда. Эй, аланла, сакъ болугъуз таулагъа. Эй, аланла, келип къалды къара кюн. Ой, джарланам, барабыз тенгиз къапха. Ёре ходжам бу къуладан толмасын, бир гыбышы алан тюзде онгмасын. Кюн да батар, танг да атар ёзенде. Биз келирбиз, алан къартла, сакълагъыз. Тёбелейге сюзюлюрбюз къууанып, аналагъа баш урурбуз къапланып. 20 лет пройдёт, 40 лет пройдёт, время всё быстрей движется вперёд. Слыша, как звенит земля, как тепло хранит земля новый человек по земле пройдёт. Слыша, как звенит земля, как тепло хранит земля новый человек по земле пройдёт. Для него я горел, воевал, и как Бог этот мир создавал, мир стеклянных дворцов и морской синевы, и огня, и зелёной травы. Он придёт в этот праздник огней, человек наших завтрашних дней. И за всё, что найдёт на планете живой, благодарность свою он отдаст нам с тобой. 200 лет пройдёт, 300 лет пройдёт, сквозь туман и свет, сквозь жару и лёд. Слыша, как звенит земля, как тепло хранит земля, новый человек по земле пройдёт. Слыша, как звенит земля, как тепло хранит земля, новый человек по земле пройдёт. Чтобы мир этот был невредим, мы в ответе с тобой перед ним. Мы в ответе с тобой перед горным ручьём, перед каждым цветущим кустом. Чтобы не были души пусты, чтоб огонь не унёс красоты, чтобы реки текли, чтобы вишни цвели, мы в ответе с тобой за простор всей земли. время счёт ведёт вековым пером, время счёт ведёт в тишину и гром. Слыша, как звенит земля, как тепло хранит земля, наш далёкий друг вспомнит нас добром. Слыша, как звенит земля, как тепло хранит земля, наш далёкий друг вспомнит нас добром. Мы в ответе с тобой перед ним навсегда. Совет аскерле байракъ тагъалла Будапештде бир къалагъа. Сау барырмамы уруш бошалып, мени сакълагъан анагъа? Болмачы умут этеме, баям, мен госпиталгъа барыргъа. Умутум толмай къоркъууду, жашла, мен сизни кёрмей къалыргъа. Ол кёкде учхан азат къанатлы келип терезеге къоннганды. Мени жашауум юзюллюк болур, бетими нюрю онгнганды. Мени огъурлу, къыйынлы анам энди менден къагъыт алалмаз. Сюйген тенглерим, устаз тенглерим, сиз унутсагъыз жарамаз. Сюйген тенглерим, сиз кёп жашагъыз, мени ууахтым жетгенди. Венгрияны шахары мени ёмюрлюк къонакъ этгенди. Мында докторла дарман бердиле ёпкемде ауур жарама. Ёлген хапарымы барып ким айтыр эгечим бла анама? Барындан ауур алагъа кёчгюнчюлюкню жарасы тиеди. Къарачайда нарт сёз бошуна айтылмагъанды: «Аманнга игилик этген юйюне сау бармаз», — деп. Коммунистлеге, аланы башчыларына ийнаннганла бабаларыны айтханлары тюз болгъанын кёрдюле. Миллетни бушууну шагъаты Жырчы Ысмайыл былай айтады: Атыл делле да, халкъым атылды, чачыл делле да, мюлкю чачылды, жерин кёпсюнюп, жери сыйырылды, хар къыйынлыкъ да бизге къуюлду. Неда ма бу тизгинлери: Мен да быланы ичинде бири, жума къылама межгитге жюрюп, кимсе деп бир да сормайды киши, къарачайлыма, олду бедишим. 1944-чю жыл жырчыны Къазахстанны Жамбул шахарында туталла. Ким болгъанын билирге излегенлеринде, Ысмайыл: «Мени ким болгъанымы билирге излей эсегиз, Совет Союзну жазыучуларыны тамадасы Александр Фадеевден соругъуз», — дейди. Москвадан жакълагъан письмо келгенинде, Ысмайылны тюрмеден жиберелле. Кёп ачыу сынагъанды миллет. Бир кере ким эсе да тюшюнде кёреди уллу чарх желмауузну ёлтюргенин. Ангылагъан адамла кёкле артыкълыкъ этгеннге жетдирликди, Сталин ёллюкдю дегенле. Айтханлары болгъанды. 1955-чи жылдан башлап, комендант тыйгъан къалып, адамла сюйген жерлерине баралла. 1956-чы жылны жайына биринчи эмда экинчи делегацияла барып, Къарачай башына бошлукъ табарча этип, журтуна, Кавказгъа къайтырча эркинлик алалла. Жырчы Ысмайыл былай жырлайды: Орта Азия бизни тургъан элибиз, тау Къарачай бизни туугъан жерибиз. Тургъан элинг дарий кибик бир айбат, туугъан жеринг жан сакълагъан керамат. Къарнаш халкъла, сау къалыгъыз, кетебиз. Туз гыржынны бизге халал этигиз. Биз да барып анда къазыкъ урайыкъ, сиз да мында муратыгъызгъа жетигиз. Майны 3-юнде 1957-чи жыл, 14 жыл сюргюнден сора къарачайлыла ата журтларын кёрелле. Кёзлеринг кёзюрле ойнай, сёзлеринг жюрекни байлай, жюрегиме ауруу бергенсе. Келип а къатымда олтуруп, жюрегиме уа толтуруп, кёп ахтыннганымы уа кёргенсе. Керти да сюеме деученг, сюймеклик салам бериученг, ол адамла сени бузгъунчу. Башынг акъылдан толсун, жюрегинг тау келе болсун, кетейик ишибиз озгъунчу. Юйюнгю аллындан къарап, мени да узакъдан танып, келип къолуму тутуучу. Къара кёзлериме къарап, сёлешген сёзюмден танып, чайнамай ичине жутуучу. Энди къатыма да келмей, саламла жазып да бермей, бир кенгни айланып кетеди. Келип а къатымда олтуруп, жюрегими уа толтуруп, бир аман ачыула этеди. Сени ючюн ауруу табып, ауруп больницагъа барып, жюрек ауруулу болгъанма. Адамла кёрмегенликге, кёзлерим кюлмегенликге, керти тели болуп а къалгъанма. Кёкледе учхан кёгюрчюн саламла айтсын мен ючюн, узакъ тауладан келип. Гюнахымы сен аласа, кезиусюз жара саласа, мен да санга таралып ёлюм. Ол кюн айтхан сёзлеринги, къара дугъум кёзлеринги кишиге сормай билиучем. Сен айланнган жерледе, мен сени кёрген кюнледе чыгъарып жанымы бериучем. Къолунгдагъы къобузунгу, къолларынгы, къолузунгу кишиге сормай билиучем. Сен айланнган жерледе, мен сени кёрген кюнледе чыгъарып жанымы бериучем. Ой, ала кёзюм, ой, къара къашым, биз Акъ-Къалагъа кетейик. Ол алмаса да не этерикме, ариу ийнарла этейик. сюйгеним къоюп кетгенди, башха сюйгеними билгенлей. Ой, мени дуниям жарыкъ болуучу эд, сен бизни юйге киргенлей. Ой, мени къоюп къайры бараса да, сюйгеними билгенлей. Ой, кёзюм чыракъ алай барады ол сыфатынга, сынынга. Бычакъчыкъ болуп тюшюп къалгъан эм ол къама тюбю къынынга. Сен терезеге нек таянаса, артынгда устол шинтигинг. Сен мени къоюп башханы сюйсенг, ол болгъан эд кишилигинг. Ой, кёзюм чыракъ алай барады тургъан юйюнгю башына. Жангыз къашынгы ауушдурмаз эм сау Нарсананы жашына. Ой, кёзюм чыракъ алай барады да белингдеги къаманга. Сен мени ала неге бармайса да Акъ-Къалада ананга? Къара чачлыса, ёхтем жашчыкъса, бурма чачынгы тарачы. Ызынгдан